Burundi. Indirimbo "Ndi mu rukundo rwawe" yarayigiye habona, kandi warayiwemeye yuko kandi n'amasanamu yayo ashobora kuja habona. Abakunzi b'umuziki w'u Burundi, ikibazo kica kigaruka kuri wewe na cyane cyane ubwo si za mvugo z'aba artiste, hari kiringo ushobora gutanga cyuko dushobora kwakira ko amasanamu y'ino ndirimbo shasha? Amasanamu y'indirimbo sasha, ukwezi kwa kane bazoba ko barayabona. Indirimbo bazoba ko barayibona ku imboneshakure zose zo ngaha mu gihugu. Ukwezi kwa kane. Mu kwezi kwa kane. Kuzorenga. Ni kuzorenga indirimbo idasohotse. Idasohotse, ego. Hama tuguma dukora, tuguma dukora. Nk'ubu hari ikindi gikorwa kiri mu ziko, ariko ndindiriye kwanza ukwezi kwa kane guhere, ariho icyo kindi gikorwa nzogisohora audio yacu. Yes, nuko bisanzwe bimeze. Murabizi ko turi ngaha tuba tuje kugira ngo tubashikirize vyinshi vyiza bimeze neza. Kano kanya turiko turagendagenda pole pole hano mu gisagara hagati, duhuye n'umugabo twaheruka kera. Mutipe yaramaze iminsi ariko aravuga ko vyinshi na cyane cyane kuri social media, ni kuri account na cyane cyane ya Facebook. Ubona ko kuri Facebook uno mugabo hari comment yagize akomora mukuru we, niko nabivuga. Ariko turahuye, ndavuga nti cameraman, uko bigenda kose no mugabo ntitugomba kugira gute, ntitugomba kumugenda tutamukoresha ka interview gatoya. Ndabona aracarushe, bigaragara ko ashobora kuba avuye muri cya gihugu hagati hamwe yama ariko aravuga ati jewe mu gisagara siho nkiri, umugore n'abana bibereye hariya ku Gatumba na cyane cyane Haimakamba hariya kuri centre. Yitwa Just Way. Just Way, umeze neza, my brother? Yesa. Ego, Pole na bimeze safari. neza. Ega, urugendo rwanduhishije cyane. Nizere ko rwagenze neza kamera. Urugendo rwagenze neza, niyo ngishika aya masaha nyene, niyo ngishika mu gisagara ca Ubu usigaye uza mu Bujumbura, gisagara mvuye kenshi? Sa? Akurambiye ruguru, usigaye uza mu gisagara kenshi? Oyaye, si kenshi, nuko hari utuntu mba nshaka nkenera hariya ku kazi wanje Makamba, bica bituma ko nosimbira mu Bujumbura gatonya, hanyuma ngaca nsubira inyuma. Ugaca usubira inyuma. Byumvikana ko uyu munsi niba duri hano mu gisagara, uzosubira inyuma nk'ejo canke hirya y'ejo? Ejo canke hirya y'ejo nzoba nsubiye. Ni muri rwa rugendo rw'akazi Makambi nyene. wacu. Ego. Mu rugendo rw'akazi. Rw'akazi. Ni Just Way, yes sir. Dore ko na kiganiro sindinda no kurambirana, ariye ko barakuzi mu ndirimbo zitandukanye zimeze neza, kandi kino gihe hari bitari bikuri kuranakorera mu ntara ya Makamba. Just Way, duherukana utubwira yuko hari ibikorwa ugiye gushira habona. Kino gihe ibikorwa umaze gushira habona vyo byaramaze kuboneka canke uracyari mu gikoni kwa kundi nyene? Ego, igikorwa nari namanutse ubwa mbere gukora kimaze kuja habona. Ni indirimbo abantu benshi bariko bagendera account yanje ya YouTube, The Just Way Yesa. Indirimbo "Ndi mu rukundo rwawe" niyo naheruka gukora. Uri mu rukundo rwiwe? Ndi mu rukundo rwiwe, ndi mu rukundo rwawe, yesa, ego. Rero ubu Yamaze naho kuja habona kino imaze gihe iri kuja kuri account habona ya YouTube. audio. Ubu naho turiko turikazanura kugira dukore amasanamu yayo rero vuba, kandi uribuka ko nigeze kubwira abakozi b'umuziki, abakozi banje ngaha kuri Neo Cell TV, ko agacerere ngiye kukagabanya. Ubu rero ndi mu bikorwa byo kugabanya agacerere kabisa kugira umuziki abantu ndawukore, abakozi b'umuziki bankurikirane nko kurya bara bankurikirana kuva kera. Yego. Ni kino gihe bigaragara ko usa n'umuntu yakuye amaboko mu mpuzu, na cyane cyane mu ntumbero yo kugira gutya, kugira ngo ukomeze gushyira muri mood abakundi b'umuziki w'u Burundi. Indirimbo "Ndi mu rukundo rwawe" yarayigiye habona, kandi warayiwemeye yuko kandi n'amasanamu yayo ashobora kuja habona. Abakunzi b'umuziki w'u Burundi, ikibazo kica kigaruka kuri wewe na cyane cyane ubwo si za mvugo z'aba artiste, hari kiringo ushobora gutanga cyuko dushobora kwakira ko amasanamu y'ino ndirimbo shasha? Amasanamu y'indirimbo sasha, ukwezi kwa kane bazoba ko barayabona. Indirimbo bazoba ko barayibona ku imboneshakure zose zo ngaha mu gihugu. Ukwezi kwa kane. Mu kwezi kwa kane. Kuzorenga. Ni kuzorenga indirimbo idasohotse. Idasohotse, ego. Hama tuguma dukora, tuguma dukora. Nk'ubu hari ikindi gikorwa kiri mu ziko, ariko ndindiriye kwanza ukwezi kwa kane guhere, ariho icyo kindi gikorwa nzogisohora audio yacu. Na cyane cyane Just Way, ikindi kibazo kica kiza, nakomoje gato nkitangura ikiganiro ku bijanye na comment kino gihe usigaye ugira zaho kino gihe utakiniganwa ijambo, ntukiniganwa ijambo. Ego. Na cyane cyane ku bijanye niba biriko biravugwa, hari comment wakomansa ahanini uyikomanta kuri mukuru wawe ku byo yari yakoze, ni Nimbona Jean Pierre Kibido. Yaramaze iminsi ubona ko hariho gushamirana hagati yawe n'abandi ba artiste. Just Way mugabo ntiyariye umunwa, hariho message yatanze na cyane cyane avuga kurya nyene ati bakuru bacu bimeze uku nuku, bimeze uku nuku nuku. Kubera yuko kuva mu gacerere kino gihe ukatanguye kuzira komantinga canke udisinga abakenzi abo. Ego, izina umuririmbyi Edizo ni izina rikomeye cyane. Si izina umuntu ashobora gufata akarifatira mu rwara. Ego rero, comment ya Nimbona Jean Pierre Kidumu yagize wagize kuri we. Naragize icyo ndayivuze ko kubera imvugo yakoresheje nka mutama wacu, nk'umuntu adukurira, siyo yarakwiriye gukorera. Ibutse bariko baratwumviriza, yakoresheje imvugo ihaye. Siyo Yavuze yategezwa ngo muri kuvugisha iyo, siyo yategezwa kuvuga iyo mvugo. Urumva? Imvugo ihaye ga. Imvugo ngo abaririmbyi turimbwa ikaye. Nico Nta mbwa nashaka. Nta mbwa zigenda mu bantu, nta mbwa ziyagisha abantu, nta mbwa ziteramisha abantu. Ico kintu je, iryo jambo nararyanse. Yari kurondera ikindi kintu avuga, ukundi kuntu yobisigura. Ego, benshi bakora bavuga ngo yariko atuvugira. We kubwa ati ntiyari kutuvugira bicishije mu izina imbwa. Ntiyari kutuvugira bicishije mu zina imbwa, kubera bamwe bamwe n'abagabo, abandi n'abamama imiryango. Batunze imiryango, bahagaze nk'abagabo, ntibahagaze nk'imbwa. Iyo mvugo nkeka yo bari ya kera cyane. Tete we yasubiye mu myaka ya kera, ariko si y'ubu. Ubu abantu benshi baratuzi nk'abantu b'abagabo, baratuzi nk'abantu b'abashingantahe, batuzi ko tubateramisha mu bwitonzi no kubasonera. Rero sinzi rero umuntu yobateramisha mu bwitonzi, akabateramisha mu kubasonera, ko yobimbwa. Icyo kintu naracanse. Ahubwo yari kurondera irindi jambo akoresha, irindi jambo yakoresha, ariko ntavuge ngo ko abaririmbyi turimbwa. Ariko Oya. yarabavuze muri rusange, mugahagurutse bake bagize icyo bavuze, na cyane cyane kuri irya jambo yakoresheje. Kubera iki aba artiste bamwe baciye bahitamo kuja mu gacerere, hanyuma hagahaguruka bake? Aba artiste bamwe bamwe baciye baja mu gacerere, ega ari abantu batazi ivyo barimwo, ari abantu batazi ico bari. Rero bamwe mu baririmbyi rero bazi ico bari nico bamaze, nibo bagize ico bavuze. Ego. Byumvikana ko mwari kutangira rimwe message. Twategereza mugira gutangira muti rimwe kino message, kintu ntitucemeye, ego. Kize kudutukisha, yari gukoresha iyindi terme na Iyindi cyane terme, cyane iyindi terme. ntareke gukoresha terme ati turimbwa. Mego. We ni just way, yes I. Yes I. Abakunzi ba Niyo Sel TV Abakunzi bagire bagize subscribe. Yes I, niko bisanzwe bimeze. Mego. Ni kandi ubona ko haruhande yaho umuziki wubundi urafise uri kutera ugana i Makamba. Bimeze gute? Watwemereye yuko ugiye gutanguza band, yaratanguye, mugabe ico gihe wari wagiye mu gacerere gato, uvuga yuko uriko urapanga akarere k'ivyuma. Bimeze gute i Makamba kino gihe bijanye na karaoke watanguje? Kino gihe murazi ko twari twahagaritse gatonya ibintu vya karaoke kubera icikiza ca coronavirus. Rero turiko turarindira nihagera ko dutangura ibikorwa, tubitangure neza, ariko turiko turitegura malgré turiko turakora, turiko turabyitegurira. Hamwe baturekure dutangure guteramisha abanyagihugu, tuzobitangura n'ingufu nyinshi, kuko turiko turavyitegurira cane gose. Yego. Abanyamakamba hariya nyaza ngira azotamba bikomere, bariye uduswa, ibintu bimeze neza, ko nawe kuvuga iyo hari batanga kwereza uduswa, hahindutse byinshi kuri wewe. Kira ko duhuye tubona uri mushasha. Narakubwiye ko intara ya Makamba ni intara barima, kandi icyo ufunguye kigufata neza. Nta Icyo bintu byo ufunguye kwidoga. kugufata neza. Yego. Just wait, niho tugihura. Merci. Urashika aho ushika ngo havugira ngo Sindashika, isakoshi ngo urabona ko nafise bayuguruye. agasakoshi. Nivyo nyene nshaka kukubaza. Ariko Muri ako abamenyesha amakuru gasakoshi, na nta mwebwe ni n'akaro hatari. kiswa karimwo vraiment, eh? Nta n'akaro kiswa kari ngaho muri iyo sakoshi? Ah, harimo utuntu twinshi, nuko no kugurira mu ibarabara. Ariko iyo bijya hose, umuntu abonye umuntu avuye i Makamba, na cyane cyane mu mvura, abona iswa. Iswa. Aho Ah, uriya mu isakoshi natwo usanga. Igice c'inzenye, ibihe vy'iswa vyagabanutse. Ubu imvura iragwa, ariko iswa ntiziboneka. Ubu bariko bararima gusa kwanza. Yes, nuko mfise ikibazo c'amatsiko. Kino gihe umanuka i Bujumbura kenshi, umugore umusiga hariya ku Gatumba canke hariya i Makamba? Ego. Buriya uje ararema, na cyane cyane Ararema. ugarutse ku mugwa mukuru, ahantu wakuriye, wafashwe neza n'abana na bariya na bariya na bariya na bariya. Harya nta makenga? Nta makenga, nta makenga n'ukuri. Umugore wanje iyo manutse i Bujumbura aba azi ko nje mu bikorwa. Ibikorwa d'abord biraba umuryango wanje, n'ibikorwa biraba igihugu vyo kuririmba. Urumva? Urumva byose aba azi ko ibintu byose mutama wanje agiye gukora bimeze neza, agiye kuturonderera. Byumvikana ko nta makenga, nta Nta ngorane, makenga, nta nta byari bwoba. byo kuvuga ngo je suis star, ngiye ahantu bihava biza kugenda nabi, ngiye aha biza kugenda nabi. Byumvikana ko kino gihe wewe mwe n'umugore murafise aho mugeze, intambwe mugeze ko nta kwikekana kukirimo. Nta kwikekana. Wowe ufashe barazi urugendo ko ni fresh. Ni fresh, abazi ko Araruhezagira. agiye kuronderera umuryango. Ego, Niyo ari mu agatima bikorwa. kotera uca wibuka ati. Uwo nasize hariya bimeze uku n'uku n'uku. Oya ya, Bujumbura nawe nasize umugore wanje ari i Makamba. Ari Makamba. I Makamba, hano hari uje Bujumbura uje muri manje mpamvu z'akazi. Mu mpamvu z'akazi gusa, hama nawe nyene arabizi, yego. Aba artiste bagenzi bawe, uri mu artiste baba legend ba kera bakoze byinshi bitandukanye, ndetse banagiye bakorana n'inzego zitandukanye, reka ndabivuga uko nyene. Kino gihe uracyahagaze muri game, ariko hari abandi babitaye mu nzira batakiri muri game. We kuba ugihagaze neza, nirihe banga wakoresheje? Jewe nuko ni umwuga nakunze, sindi muri bajya bawukora bari muri adolescence. Oyaye, jewe nabifashe nk'akazi, nabifashe nk'intererano no terera mu kubaka igihugu cyacu cy'u Burundi, mu guteramisha abanyagihugu. Rero jewe nabifashe muri iyo sens. Rero namaze gufata iyo sens yo kuvuga ati je ndirimba kugira nteramisha abanyagihugu, urumva ntegezwa kwama ndabikora, ntegezwa kwama ndabikora umwanya unkundire nkabikora. Kandi ndafise n'abantu banshigikira cyane, ndafise abantu banshigikira. Burya abadutera intege ni benshi cyane, abadutera intege ni benshi. Rero nk'umuririmbyi yahora akora umuziki kera, akanyuma acarawuhagarika, vraiment nomuhanura yiyumvire icyo yariko arakora, amenye ko ari cyiza, akibandanye. Vraiment urabona ko na Mutama Africa Nova aheruka kwanza kuduha akantu. Gusubira kubereka yuko Gusubira, akihari. Nayo dukeneye nagiye. n'abandi rero. Na cyane cyane. Dukeneye Ikibazo n'abandi. nabajije Augusta Burundi, kino gihe atakibarizwa hano ku butaka bw'u Burundi, ari muri Leta Z'Ubumwe za Amerika kino gihe Augusta Burundi n'umuryango. Ni ikibazo namubajije kijanye n'ukuntu twakunze kubona Pambana yirukana ubuzima kandi asanzwe ari n'umu artiste, akaba ari aba artiste kenshi batambukira ubu star, mugabo ugasanga mubaza ati: "Man, none bimeze gute wavuza gushika nka hana hagutse?" Ngo ahubwo nkopesha amafaranga ya taxi, abo nkopesha amafaranga ya moto. Augusta yakomoje atavuga ati: "Ndabahamagarira gukora ku buryo bw'uko ejo nihagera gukora indirimbo utaguma uzerinze, utaguma wumva yuko uguma usabiriza cyangwa ugira gute. Haguruke dukore, uzokubona umunsi umwe uri kuri vayanga, hanyuma bukiye akakubona usa neza kubera wamye uraca akanoti, ntacyo bitwaye." Ni navyo ndakubona mwe uva i Makamba umanuka uja mu ntara zitandukanye, Cane gose. unumbere kugira ngo ukomeze akazi kawe. Nkomeze akazi Akamu nawe hirya wotera n'ino. abaririmbyi bagenzi bawe kino gihe bagitambukira ifyeri ry'ubustar. Wewe mugabo kino gihe utambukira ifyeri ry'ubustar, mugabo ni iry'akazi. Ariko turashaka kubatekerera impanuro. Jewe abaririmbyi bagenzi banje bashaka kugendera ubustar aha mu Burundi, nobahanura ko buhaguruka bagakora, buhaguruka bagakora. Ubuzi ni bwinshi, siko? Kandi ubwo buzi buhari mu gihugu butuma tugiye kubukora, butuma umuziki wacu dukora utera imbere. Burya bamwe batu turondera aba manager. Ndabona umuririmbyi afite, je ndafise manager, yego, yama amahera 100,000, 200,000, ariko nkaca nubaza: "None uyo manager wawe iyo 200,000 aguha ayunguka kuyiki?" Ngo ni umu manager. Aha, voilà, nico gituma rero tworeka twizera abantu gusaba amahera, gusaba amahera ya taxi, gusaba amahera. Dukore ubundi buzi, hanyuma turonke amafaranga, hanyuma cyo tuza gukora umuziki wacu neza. Hanyuma nabajya bakunda rero umuziki tuko turawukora, bamwenze kubona ko tumeze bien, nibo baca baza kudushigikira kandi batuzanira amahera menshi abaho kurusha ayo twari kubasaba mu ntoki. Ego, badusanze ku kivi. Muri Turondere rusange. rero tube ku kivi rero. Nibagume ku kivi, nibakore, hama ibintu biheze bibandanye bigenda neza. Turi mu mwaka wa 2021, nizera ntakekeranya ko Just Way ivyo yemereye abakunzi b'umuziki w'u Burundi agiye kubishikako. Ndiko ndabirondera, kandi Imana izomezagiza. Yamezagije bimwe, yamezagije kwaza umugore, ndibaza ko izomezagiza n'ikintu cyotuma umuziki wanje ndawutunganya neza, nkateramisha abanyagihugu neza, n'abandi bagenzi banje b'abaririmbyi bakaza bakanshigikira mu guteramisha abanyagihugu, ego. Okay, nuko Ndacizeye bisanzwe ico kintu bimeze. cy'Imana ikizokintu. Just Way, turangiza tugusaba imbabazi twagufatiranye, tukubwira ati Ni hatari. Turakwinginze ati nachoka nafanya nini, ingo tugende, hari ikibazo kimwe canke bibiri twifuza kukubaza. Mugabo Imana irabikoze, turagikoze ikiganiro kandi kirangiye neza. Ha ruhande yaho nivyo twari dukeneye gutanga ku muco wawutanze, unahaye n'impanuro bagenzawe baba artiste, barumunawe ndetse n'abakuru bawe canke nabo mwarukiye rimwe. Nka Just Way, ikibazo ushobora kugira uti ki kuba mutakimbajije nanje mfite icyo ndakivuga ko ni fresh. Duheraheza, gira icyo ubwiye abakunzi ba music y'u Burundi na cya kibazo wibaza ko twari kubaza mbwa tutakubajije, uce ubwira kucibaza hanyuma uce yishyure direct. Ego, murakoze cyane. Bwa mbere ntangiye gushimira kwanza niyo Sel TV. Naho. Twahuriye mu nzira murancakira, ariko kubera ndabubaha, kubera mubamenyesha amakuru bo mu Burundi bari hafi yacu kugira ibikorwa byacu bishike kure, n'abakunzi b'umuziki bamenya abaririmbyi ivyo barimwo, murakoze cyane. Jewe gusa icyo novuga muri uyu mwaka wa 2020, namaze kubona ko ari ikintu ciza kuri jewe après imyaka 4 ntari mu muziki neza. Ni festival izaba mu kwindwi, muri festival izaba mu kwindwi, festival Marahaba Expo Music. Waramaze gutumirwa? Ndimwo. Izo ari tariki 30 na 31 z'ukwezi kwindwi aha i Bujumbura. Rero ndatumiye abakozi b'umuziki baze bahitabe, baze bambone bushasha, kubera bameruka kera. Yego, bameruka kera cyane kuri stage yabaye Bujumbura. Bujumbura. Bibandanye bigenda neza. Yego. Yes, nuko ni Just Way. Yes, ndagushimire cyane na cyane cyane ku muco utanze w'ibi canke biriya. Umva ko no muri festival Marahaba Music ni hazoba ari ibintu bizoba bimeze neza. Ni festival yamitegurwa buri mwaka, itegurwa n'umugabo yitwa hajya, yitwa ndurya mugabo? Yitwa Shabani. Yitwa Shabani. Yego. Ubona ko umengo ni Niwe ya ayiserukiye ngaha gatatu mu niba Burundi. nihenze Yego. hano ku butaka bw'u Burundi. Nyita Edison Ndayahoze, wongere umwite Arken. Nongera ndabahamagarira kandi kugira like and share, subscribe, hanyuma mwongere munagire na commentaire nyinshi ngaho munsi, mutubwire tuti twifuza ko mudushigahamagarira kanaka, uyu mugabo nawe twari tumukumwe, byari bimeze uku, hamwe ibintu biheze bibandanye bigenda neza. Yitwa Just Way. Ndagushimira cyane, my brother. Yes sir, yes sir. Okay.